Nyob zoo na, hnub no yog kuv yuav mus tos kuv dab laug lawv na, yuav mus tom lawv lub zos Pham Npwj, Mws Kauj Pham Npwj sab tod na. Ntuj los los nag kawg nkaus li, kuv nce lub tsheb 6 moo ntawm Vias no mus rau Paj Xas na. Ces hnub no kuv dab laug thiab kuv nyab lawv tuaj tom zos tuaj yuav khoom, tuaj yuav zaub yuav ntses tod coj mus muag rau tom zos. Ces ntuj los los nag xaus npo li no xwb, caij lub luv me pais Xias Khuam na. Kuv mus txog tod ces kuv mam li nrog dab laug lawv mus lawv tsheb xwb. Caum saib seb peb yuav mus lawv tom lawv lub zos Pham Npwj na, cov phooj ywg na. Tsam no ces kuv tuaj txog ntawm kuv dab laug lawv lawm na, lawv tuaj yuav ntses rau ntawm Paj Xas no, ces kuv tuaj txog ntawm lawv lawm. Caum saib seb peb yuav ntses tag peb yuav mus li cas thiaj li txog tom lub zos na, yog tsis yog tsawg moos peb thiaj li mus txog ntawm lawv lub zos na. Tej zaum peb mus txog yeej yuav luag tsaus ntuj ntawd lawm peb thiaj li mus txog, rau qhov tias ntuj los los nag na thiab kev phem phem thiab deb deb kawg nkaus na. Tej zaum peb mus txog tom dab laug lawv zos ces yeej yog 5 moos thiab 5 moos tawm ntawd lawm peb thiaj li yuav mus txog na. Lawv yeej yug ntses ntau ntau raws tej ntug dej li no, ces lawv muab lub pob tawb khuam rau txoj hlua li no, ces mus txog nrad ces tus nrad daus ntses rau hauv lub pob tawb, ces tus pem no tiv cav ntawm lub lus cav, ces lawv siv lub lus cav rub lub pob tawb ntses no los xwb kuj yooj yim kawg nkaus, lawv tsis laib ev los na. Kuv xav tias ntshe lawv ev los xwb no tab sis mas lawv ua yooj yim kawg nkaus li thiab. Lawv muaj cov qhav pa cas tuaj yuav tas li xa rau hauv cov tab laj ces lawv laib nyiaj kawg nkaus li thiab na. Ntuj los los nag li no los yeej muaj tsheb tuaj nres pawg lug li thiab. Lawv siv lub lus cav no xwb. Lawv siv lub lus cav no tiv cav ces lawv siv txoj hlua no coj mus rub ntses, tso lub pob tawb rau txoj hlua no mus nrad ces lawv mam muab ntses rub nrad los xwb na. Lawv kuj ua tau zoo kawg li, lawv siv qhov no khuam lub pob tawb mus xwb na. Ces lawv kuj tsis laib ev cov ntses no nrad los na, ua li no kuj yooj yim kawg li. Siv lub lus cav no rub na. Ob hnub no los los nag dej loj kawg nkaus na, ob hnub no na. Ntses mas coob tiag tiag li. Ntau ntau heev rau puag nram ub na. Pab no tuaj yuav ntses mus muag. Cov neeg tuaj yuav ces tuaj nres tsheb no ces yuav li cas ces lawv mam li rub kiag hauv los xwb no, lawv daus rub hauv los xwb no. Tsheb tuaj yuav ntses. Cov no yog cov qhav pab cas lawv tuaj yuav ntses na. Siv lub lus cav lwj li no tiv cav ces tus tub los xwb na. laib muag ntses kawg nkaus li na, lawv ua nyiaj xwb mas lawv laib nyiaj kawg nkaus li. Tsis muaj nqi os. Lawv yug hauv dej xwb ces lawv tsis laib muaj, lawv tsis laib yuav pas ntses los yog lawv tsis laib xiam nyiaj mus yuav pas ntses nrau pas ntses li na. Yug rau hauv dej loj xwb na. Dej los nag dej loj kawg nkaus li. Neeg mas tsheb tuaj ntes pawg lug tos yuav xwb na. Lawv ntau kawg nkaus li na, lawv yuav coj mus muag thiab coj mus noj na. Lub tsheb no tuaj deb deb tuaj yuav na, nyob puag tom Pham Npwaj tuaj na. Ntses ntau tiag tiag, tuaj deb tshaj plaws tuaj yuav li na. Los los nag xauv npo no xwb mas nej caum saib mus na cov phooj ywg na, caum saib kuv yuav coj nej mus seb txoj kev phem npaum li cas na. Tsam no ces yuav tau ntses li no lawm ces peb yuav pais lawm lauj. Peb yuav mus seb tas li cas thiaj li mus txog tom lub zos Pham Npwaj na. Ntawm no yog hauv lub nroog Paj Xas na. Ncauj ke peb tuaj tom no tuaj na ces peb yuav rov qab lawm tom no. Kev phem phem cuag li no na. Tam no peb lub tsheb puas na, peb los kho tsheb. Peb tsheb npij tawg los pauv npij tsheb tso peb mam li pais na. Peb txoj kev nkov kawg nkaus li na. Caum saib peb seb peb yuav mus txog tsev tsawg moos na. Txoj kev pais tom zos ces yog txoj ntawm no na. Tab sis mas hauv no tseem yog hauv nroog Mees Kauj, hauv no yog ncaim kiag ntawm tab laj Mees Kauj mus ces peb los puag tom no los, ncaim tom tab laj Mees Kauj los puag tom no los ces peb tseem los kho tsheb no, npij tawg los pauv npij no ces pauv npij tsheb tag ces peb mam li pais. Thauj ib tsheb khoom puv nkaus puag saum no hnyav tas tas na, tsoom phooj ywg na. Peb caum saib peb seb peb yuav mus txog tsev tsawg moos na. Kev nkos nkos kawg nkaus, ntuj los nag kawg tab sis tsam no ntuj tshav lawm. Tsam no nag tu ntuj kuj tshav ci iab li no lawm thiab. Lub zos ntawm no yog lub hauv nyob ze ze rau ntawm Mees Kauj na. Tsam no tshav ntuj nrig lawm thiab. Lub zos ntawm no yog zos Nplog na. Lawv kuj muaj qaib muaj os, lawv kuj muaj tsheb thauj taws. Cov tsheb no yog lawv cov tsheb thauj taws. Lawv kuj txiav laij taws ntau los cia pawg lug li no npaj rau lub caij ntuj nag no thiab. Lawv kuj muaj qaib muaj os muaj pob tawb qaib cuag li no. Lawv kuj ua vaj ua tsev ntau nyob sib sib ti li no thiab. Tsis paub tias lub zos no xyov nws hu li cas. Cov tsheb ces tib cov tsheb tuaj deb deb tuaj xwb na. Tib khwb tsheb nyob deb deb nroog xwb na, lawv tuaj ces lawv caij cov tsheb no tuaj. Lawv thauj nplej thauj qos tuaj muag rau hauv Mees Kauj hauv no. Ces tsheb puas ces lawv coj los kho ntawm cov lab kho tsheb no. Peb lub ces yog lub dawb dawb tom no. Peb lub ces yog npij kaj daj tawg no na, ces peb los pauv npij kaj daj tag ces peb mam li pais. Peb yuav pais li, tsam no yog tav su lawm na, peb yuav mus li yuav luag tsaus ntuj los yog tsaus ntuj kiag ntawd peb thiaj li yuav mus txog na. Caum saib peb seb peb txoj kev mus rau lub zos Phav Npwaj seb nws nyuaj thiab deb npaum li cas na cov phooj ywg na. Tab sis tsam no ntuj kuj tshav lawm thiab, tej zaum yuav tsis muaj qhov nkaus nkaus yuav daig lawm thiab. Ho yog tias los nag loj loj no mas tej zaum kuj yuav muaj qhov daig mus tsis laib yuav ntiav tsheb rub thiab na. Peb yuav mus rau sab tom no lawm, lub ncauj ke pais ces yog pais tom no na. Tsis los. Tam no peb lub tsheb los txog tsev na, peb lub tsheb los txog hauv zos na. Peb lub zos Phav Npwaj ces yog lub no na, muaj lub roob loj loj siab siab yam li no. Peb los ib hnub tsam no 5 moos tawm peb mam los txog na. Yuav thau kuv cov khoom, lawv tuaj mus yuav khoom los muag xwb na, yuav thau kuv cov khoom muag na. Lub tab laj yog lub no na. Thauj hnyav tas tas li na. Thauj ntses, thauj nqaij, thauj txhua tsav txhua yam li. Peb txoj kev thawv dhau ces los ces thaij tsis laib rau nej saib na. Thaij ces co dhau ces tsis thaij na. Yuav ntses thiab yuav nqaij thiab yuav zaub thiab yuav txhua yam li na. Zaub qhwv thiab zaub dawb thiab. Deb nroog ces tsis muaj tsheb xa tuaj ces lawv mus yuav puag tom nroog coj los muag puag tom npab nauj no xwb. Thauj hnyav kawg nkaus rau cov ntses na. Thauj hnyav rau cov ntses, thauj dej thiab thauj ntses thiab ces hnyav kawg nkaus li na. Thauj cov ntses los txog ces mam li muab coj los tso hauv cov thoob no. Coj khoom los thau muag li no na, tab sis mas tsam no ces twb muag tag ntau ntau lawm. Ces tshuav tsawg na. Kuj laib muag kawg thiab, xooj rau sawv daws yuav thiab, muag nyoj thiab muag xooj thiab. Muab cov ntses coj los thau ntsis rau hauv thoob ces leej twg yuav ces mam li muag na, yuav ntau yuav tsawg los mam li muag na. Lub tab laj no kuj muaj Hmoob coob coob kawg nkaus li. Kwv tij Hmoob coob xwb na, kwv tij Nplog tsawg xwb na. Zaub qhwv ces ib lus 10 phav na, zaub ntsuab los ib lus 10 phav thiab. Hluas nkauj tuaj muag khoom na. Hluas nkauj tuaj muag zaub. Tus no yog hluas nkauj Hmoob Yaj na, tus no. Nws pab nws niam thiab nws txiv nkawd muag zaub. Ob tug tuaj mus thauj zaub los muag no yog nws niam thiab nws txiv na. Ib lus yog 10,000 kij na, 10,000 kij nyiaj Nplog na. No yog lawv lub zos Pham Npwaj na, no. Toj roob hauv pes zoo nkauj kawg nkaus li. Tam no ces tsaus ntuj ces cov neeg tuaj muag khoom noj khoom haus. Kuj muaj neeg coob coob tuaj yuav khoom thiab tuaj muag khoom li no na. Cov ntawm no yog plaws, cov no yog plaws kav theej uas yog niam laus. Cov no yog plaws kav theej na, cov no cov qab tshaj plaws na. Leej twg xav noj ces tuaj yuav ntawm lub tab laj no na, muaj ntau ntau zoo zoo nkauj ntxim qab kawg nkaus li. Koj muab pav kuv mam pab koj yuav ib pob noj seb qab li cas. Muaj txhua tsav txhua yam li na. Lawv tuaj muag txiv tsawb thiab, muag txiv puv luj thiab, txiv taub ntoo thiab puv luj thiab na. Muaj txhua txhua yam na, lawv muab ua ib pawg ib pawg li no ces ib pawg 2,000 5,000. Tus no ntsis xwb kuab thiab ntsis hmab iab. Nyob deb nroog li no ces lawv muaj khoom noj kom lawv tuaj muag tej zaub noj no pheej pheej xwb na. Zoo yuav kawg nkaus na. Lawv muag kaus suab mos kawg nkaus li na, kaus suab thiab txiv taub ntoo. Cov no xyov yog dab tsi na kuv tsis paub na. Txhua tsav txhua yam li na, lawv muag pheej pheej yig xwb na. Tsaus ntuj ces tsaus ntuj sawv ntxov ces lawv yeej tuaj muag tej zaub noj no. Lawv muag txhua yam li na, pheej pheej yig xwb na, leej twg xav yuav ces tuaj yuav na. Ntxim qab kawg nkaus li na. Xwb kuab thiab cov txiv pos lws no ntxim qab kawg na. Xav yuav koj tsis tau. Deb nroog no mas lawv muag khoom noj pheej yig xwb. Ntxim qab tshaj plaws li. Tib co a has es, tib co a has tha mab xaj xwb na. Tib co a has tha mab xaj es lawv pem teb los xwb na. Cov no tsis laib noj pui kiag na. Leej twg tsis xav noj pui ces tuaj yuav tom no na. Tib cov khoom tham mab xaj xwb na. Los thaij me me lub taj laj Pham Npwaj rau nej saib li no xwb na, cov phooj cov ywg sawv daws. Tsaus ntuj sawv ntxov ces lawv tuaj muag khoom noj li no. Nyob deb deb nroog ces lawv tseem tsis tau muaj rooj muag na, lawv tseem pua hauv av li no xwb na. Los thaij me me li no rau nej cov tsis tau pom saib xwb. Cov ntawm no yog mov nplej tshiab na. Lawv kuj ua tau mov nplej tshiab tuaj muag thiab, lawv kuj muag txhua txhua yam li no thiab. Nyob deb deb nroog ces muaj ib yam me me li no xwb los twb yog muaj lawm na. Rau qhov tias nyob deb nroog thiab kev phem phem kawg nkaus li ces yuav tuaj mus hauv nroog ces tuaj mus ib hnub mam txog na, tuaj mus ces twb los tsis tau na, rov qab tsis laib na lub caij no na. Muaj txiv pos lws thiab ntsis xwb kuab, muaj kab tsib, muaj taub dag, muaj dib, muaj ub muaj no ib yam me me, txhua txhua yam li no. Cov me nyuam yaus los kawm ntawv tag ces nyias yeej nrhiav nyias khoom tuaj muag li no ua nyiaj coj mus tau siv na. Los thaij li no rau nej saib xwb os cov phooj cov ywg sawv daws. Lub taj laj no nyob deb deb kawg li na. Los thaij me me no rau nej tau saib, cov tsis tau pom ces nej ho tau saib tias zoo li cas no xwb na. Ho cov pom pom lawm los thov zam lub txim na.